Oras bang sobatat manang nadi dia pita maringana saluna pajupak kita muse di tutorial adat Batak part 5. Mulai tema alanong manutod daw di part 4. Jadi songnari alanong gudang masukan niya ka dongan rupa ni mangidohon untuk sabungan ni part 4 gabe part 5. Mulai tema dia kadamang kana nong manuton YouTube Demak Sinaga. Jadi sonari pe partiyolo pada daud diriku au na margoar Demak Sinaga tinggal di Tangerang. Kebetulan orang napola mangatu sidopenya di ada ni haba tahun alai au sebongon sada pemerhati taringok di adat Batak. Jadi hobar tunaong sanga pinuka taringot di tutorial ada ni Batakon dipanggil tuak ka dongan no poso asa tetak ma tapai hutihut alai sebagai pedoman maun tuak ka dongan no poso nang gua pala mangatusi taringot diadat manang diadat ni siapa tahun ni. Jadi mulai tema umma pak 5 songon nalao gabe dalan dia ka dongan no poso asang giat mengerti taringot di Padadaton. Jadi part 5 khusus untuk pesta ujuk. Jadi mula dia bataho pesta ujukon adong meragam. Jadi ragamna buido mangulaon pesta ujuk di jolma manang di dongan akanong mangalua. Jadi perjolo molodung di luahon baru borhak ma suruhan ni para anak tuhutan ni parburu dinalaho mangarang-rangi ulaw na obar tu pesta ujuk dohot pabua nang diuluahon anak nasida ima buru ni rajai. Jadi ima guarna takuraja jolo diluahon baru manggararadat adong do deba jolo mangalua baru dipasu-pasu di gereja dungi borhak masuruan di per anak tuhutan di parburu nalau patol hason nanaing terpasu-pasu anak nasida dohok boru ni rajai manang boru na niluahonna imana laho pabuahon nong takas di para janasida buruna. Jadi di si mardalam ma ihur-ihur. Molotung sobodope nalaho manggararat. Alay di sadatiki molodung boy manggararat guarna pasahaton batu ni sulang mato. Adong do deba dung marianakon baru manggararat ima guarna pasahat sulang-sulang pahopo. Adong do muse dialap denggan ima guarra dialap jual adong do muse guarna tarho jual. Jadi atar hera songon ima ragam ni pesta ujuk. Jadi mau lihat ma dia kadamang doa kadaina terlumo bima di dongan akano poso parjolo majolo pinatol khas taringot di pesta ujuk dialap jual. Jadi nagudangat dotong dongan manuk kunau songot dia do lapatan ni dialap jual. Molo dialap jual berarti ulau pesta ujuk di alaman ni parburu. Molo tarho jual pesta ujuk di alaman ni paranak. Jadi parjolo majo taringot dialap jual. Ale dorang susah tolap jual, adong suku-sukun dia kadongan, taringot disangap dohot didenggan ni ulaw. Dia do usangap ulaw ni di parburu manang di paranak. Molo dok di parburu berarti dialap jual. Molo di dok mana taruh jual berarti ulaw ni di paranak. Jadi molo songona mangalusi sarupa do
sangap ni ulaw ni. Alay molo lao mahita tuha batahon, molo songonao sa diri mangalusi, memang usangap do molo ni alap boru ni rajai sian hutan ni rajai ima guarna alap jual. Jadi buasa hudok songoni molo di habatahon molo didok mangalap buru dak ya dope didok mangalap hela sada asa sangap buru ni rajai alapum ma tutongani jabu ni rajai jala ulaun dipogu ni alaman ni parburu songoni ma na wattusi taringok mangalusi suku-sukun yak kadongan na manukut tuau dia do usangap anggo sabetullah sarupa sangap do alai adong ma sangap na ulibu sangap otik moloni alap buru ni rajai sian hutani parburu ulaut di alaman ni parburu. Jadi malu ate ma dia ka dongan no poso songsoni akan na tua nami mulu tungadong pe na hurang lobi au pasahat to taringot di partording ni pada daton ni halak batak mangidodo gomos manak mahita marsi tutur-tuturan au pe jolma biasa do tong do dong hahurangan alai husang aja hubain YouTube pon nalaho gabe asau nang tading do pada daton ni halak bataki tuakka regenerasi do tuakka dongan na poso. Jadi molo patupaho pesta ujuk di alaman ni parburu guarna dialap jual. Na pasti molo dialap jual parburu ma nagabe martonggo raja. Dung sidung martonggo raja ala nong dosta hini parana do parburu ditikki na marhata sinamot naung dibubu ari nauli do ari na dinggan dipapungu parburu ma akan na tua-tua ni huta suang-suangoni nang dohot akan na poso ni hutai nalaho makubasi ulaw ni ima guarna tonggo raja. Jadi molo para anak adorang soborhat dope tuhuta ni parburu ima diari nong dibubul manang ari nong dititi para anak tekas dotong mangulahon ria raja asa marbeta-beta nalaho mangalak buru tuhuta ni parburu. Jadi tersongoni ma songon pesta ujuk na somal diulahon halak batak molo guarna dialap jual. Jadi molo dung sikop sude ngadapat betiki ari na bibubul tamado adong marsi buha-buhay. Jadi somal di pangaratuan gudang do madok marsi buha-buhay natape di alaman ni para anak ulaw sa didok marsi buha-buhay. Hape molo songo pangatusio diau molo taringo di namar si buha-buhay na dialap jual do ulaw baru pe adong marsi buha-buhay. Ale molo taruh jual do dang adong marsi buha-buhay. Molo di alaman ni paranak dingro parburu tu alaman ni paranak molo taruh jual polan serapat do guarna. Di sido perbedaan ni sangat na tahatay nakki. Molorong suku-sukun dia do sangat nina disima perbedaan na. Molo ulaun dialap jual adong marsi buah-buhay. Molo ulaun taruh jual dang adong marsi buah-buhay. Ima bedana. Jadi hulala rohakku nungarap boy hita mangatusi taringot disangat nakki. Sangat donyan ulaun ditaruh jual alay usang apamay mana ulaun dialap jual. Songoni mana boy upatolah apala ditikyon. Jadi molo taringot di ruhut ni manang di partording ni pesta ujuk ulala rohakku nungarak sudebe hita maboto akan tua-tua alai upatolah spedison nuaing songosada acuamon tuaka dongan naposo tarnumubi tu regenerasi. Jadi pinangido tuaka damang do dainang asa takas mahita payutiu tarlumubi di akadongan naposo dung sikop sude dihatai manang dirangrangi ditikki namar tonggo raja ima pihak ni parburu
di namar ria raja pihak ni paranak dung dapo arena ni titi parjoloma di ulaon marsi buah buhay adong do di sada dua madok buah buhay juk. Jadi duk sikop mar buah buhay juk molo namasa songot di bona pasugit ditikki napasahat manang namangulahon na marsi buah buhay nunga dirangrangi jala di part opa pe nunga hupatol hason taringot aha si patupaon na bartusi dung sikop na marsi buah buhay godang do marsi tuganan di halak batak ise do anggo nalaho pa patupatangiang nalaho pa borhaton na dua hasuhuton nalaho borhat tu gereja. Jadi molo pinehutihut siap bona pasugit molo adong do pedisi hula-hula ni perburu manang tulang ni buru muli ido anggona patu patangiang borhat siap bagas ni perburu lahu mangudurhon anak do parumain manang hela dohok buru tu bagas joron itu hatta alai molodang adong disi hula-hula baru pe tu raja ni huta molodang adong raja ni huta baru pe di pasahat tu namar hamarangi ima parburu. Jadi ima jo taringot nalahu burhat tu gereja nalahu majalo pasu-pasu parbogason anak do buru ni huriai adorang sumangulahu pestoju molodung sikop mulak terpasu-pasu siap bagas joron itu hatta masuk ma mulak ma tupoguni alaman molo di kota di dok maun gedung alai molo di huta di dok ma marpoguni alaman. Jadi partordingna parjolo do pihak siap parburu nalaho mangulahon ulaon nahobar tu pestoju adong do jauh-jauhan non tu paranak naong di parade parburu manang na di parade buru ni parburu ima songon hudulan manang inganan di pihak ni paranak. Jadi godang do na manukun taringot dina parjolo ise do mangulahon molo dialap jual manang dina mangulahon pestoju alai na pasti ala parburu do bulahan amak warna dialap jual parburu ma parjolo na manggora hula-hulana nalaho masuk tupuguni alaman jala di tomu-tomu hula parburu ma hula-hulana adorang so masuk dope hula-hula ngadong buah-buah siap parburu tu pihak ni parana ngadong jauh-jauh jadi songonima dihamu raja ni pamurun nami di dok mamargana amang buru nungahu pada dihami be inganan dihamu amang buru nami do raja naniot tangmuna asa disimahamu marna tapak rap do akana buru nami suang songoni raja naniot tangmuna disi masuk ma para anak jadi somalna ala nama sanwaeng ngadong musik jadi molotung adong pe musik dan pola manomu-nomu parburu tu para anak alai molodong do musik bodo marhiteho musik permasuk ni nasida tupogu ni alaman ni parburu salanay udo boy do payhutihut musik permasuk ni nasida molo sahat nalaho sahat tupoguni alaman alai di sada sisi adong do deba molo di bona pasogit hubereng adong jolo mabuat tuani godang HP musik ni Jepangi do keyboard do alai jolo mabuat tuani godang jadi memang opedang tarsalahon ala molo sabutullah molo songon au pribadi molo pola do hita sah mabuat tuani godang ikon na makuling donian ugong sa bangunan takasma ni sati pargos siniba binuak matuan ni godang alay nuaing hubereng
musik biasa pe ngaholan neng mabuat tuani goda. Jadi asal lebih singkat songo tutorial na upasa di tikyon. Kalau songo nima pertordingna perjuluma perburu nalahu manomu-nomu hula-hulana. Dung sikop masuk hula-hulana Roma muse perburu di pasaha matu parana atik behado pe adong raja naniotangmu nasosa marpoguni alaman. Jadi di pasaha mapartikiat tu parana baru pe maju hula-hulana asasahat marpoguni alaman ima di alaman ni perburu. Jadi terhera songoni maju naboy hupat orang apalah di tikyon alamar ningot tita dia kapartikian posroamu di part onom hatok do nalahu patu pota di YouTube Demak Sinaga. Alain na pasti tetap mamu YouTube kamu YouTube nih Demak Sinaga moloso di subscribe dope subscribe kamu ma baru di like molubui dikirim tuakan asing di share guarna baru pecet tamu lonceng nih molodung masuk anom part onom asa otomatis adong buah-buah tuamu nong adong akka YouTube na baru. Jadi songoni majo naboy tar patul hasawa apala di tikyo molotung arong pena orang lobi dia kapakkateokku parjolo mau mangido maap to kadamang asa dohono masongon na dok ni na tua-tua digijang menda partukuan ditoru perbarbaran horas ma halak batak nadong di tano hatubuan hipas-hipas mahita na di tano perserahan. Horas salam sehat sianau sendiri Demak Sinaga. Shalom.